I ni gweld gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig a'r ebolion. Wedi cael ei tynnu mewn ac ar y brig fi'n credu mae telaid foal. Ie beth? Fi'n credu. Dyna ni wedi bod yn beirniadu. Julie Perrins o Brydfa Heaton, Swydd Efrog. Yn brofiadol iawn yn beirniadu ar banel yr adran A ers blynydde. A mae'n beth teuluol gyda Julie hefyd yn dweud gyda Will I mab yn ymwneud â'r ceffylau. Ie, odi. A o'n i'n sôn gyda am ti'r handlers ifanc yn dod mewn fan hyn. Gafodd e'r bencampwriaeth o blaen mewn fan hyn pan oedd e'n grwt. Gafodd e'r bencampwriaeth gyda'r caseg adran A nath e ennill a fynd yn bencampwr fi'n credu yn yr handlers ifanc. Felly ie, mae hi a digon o brofiad. Mae'n edrych yn smart heddi. Mae'n gwisgo lan yn sbesial fi'n credu ar gyfer lluniau gyda'r pencampwr yn y pinc yn dwi. Mae wedi dyla'r pinc nôl ar gyfer heddi. O fi'n credu. Na fe, mae'r rhosglymau mas. 1153. Number 1153 is owned by C.J. Merrick with a Trinithion foal. In second place is number 1141. Rupera Carefree. One is owned by John Bennett with Nunthorpe Fussy Lady. In third, 1142, owned by Neris Daniel with Hewyd Hedin. Ie, Rupera Carefree yn mynd ar y wobr gynta. Owned by Julie Evans with Cael ei dangos gan Barbara. Barbara Green fyny yn amlwg wrth I bodd. Mae'n amlwg yn beth emosiynol yn dweud ac yn brofiad emosiynol I ddod yn fuddigol fan hyn yn y sioe. A'r eboles yn bihafio'n fendigedig. Ti'n gweld siw mae wedi cael y wobr gynta? O, mae'n edrych yn bert yn dwi. A Barbara wrth I bodd. Cael swap nawr wrth Matthew. Matthew wedi dangos I ar gyfer y dosbarth. A nawr Barbara mynd â hi. Yn foment sbesial fi'n credu, Barbara. Ac yn annwl iawn, dyma ni Rupera Carefree yn cael ei arwen gan Barbara Green yn ennill yr eboles o gaseg a hynny gyda'r adran A. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. A Yn anhyfryd I weld yn dweud y cydweithio ar llongyfarchiadau a pawb yn llongyfarchu gilydd. Odi, mae fe. O'n i'n gweld Joe Shield fyna yn llongyfarchu di. Mae hi'n gwybod fel mae'n teimlo. Felly mae'n arbennig gweld pobl yn rhoi clwad. In second was 372. This is Sioe Roberts with Darren Branwen. Third was 369. Wendy O'Barnes with Forums, Chanel's Chasing Dreams. In fourth was 366. Beth oedd ti'n credu am Rupera Carefree a Falliga Julie? Mae'n ffili bach bert. Mae'n edrych yn dda. Mae'n edrych yn becyn bach digon cywir o fan hyn. A oedd hi'n edrych, yn amlwg ni heb weld y dosbarth cyfan, ond oedd hi'n edrych fel sy'n symud yn ddigon rhydd wrth bod hi'n mynd ar I lap y fone. Felly pecyn bach digon pert. Ac yn edrych yn weddol ddof. Odi, mae ddi. Mae'n edrych yn anwyl yn dwi. Odi. Beth sydd wedi'n lacio. Odi. Achos mae'n
risg allan ni ddychmygu dod ar ebolion a'r ebolesu mewn i'r prif gylch, achos mae'n brofiad hollol newydd iddyn nhw i fod o flaen cymaint o bobl. Maen nhw lot anoddach handlo yna ta beth, gytre. And then at the table, Barbara Green, looks like Barbara Green won the 24 and the World Championship. Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig newydd fod, a dyma ni yr un sydd yn mynd â hi, Rwpera Ceffri, yn derbyn y wobr gynta ar Pencampwriaeth, yn ddornod arbennig o dda, a Barbara Green arbennig digon. Cael gair bachder beirniad, Julie. Sgwn ni beth yw'r geiriau sy'n cael ei weid? Wel, fi ty bach o longyfarch, siw fod. Trafod brido lle. Wonderful. So congratulations to Brynyddion, and in reserve is the Buxwood. Matthew Howells yn cael tro bach ar llun holl bwysig yna. Coming out presenting the award is Mr. Daniel Morgan of the park. Dangos Rwpera Ceffri. Presenting their own award, which is the park award, to the champion foal. Congratulations to Brynyddion. Mae eisiau tipyn o egni yn dros ag... And in reserve, the lead-breaker with Buxwood Allmark. Dyna ni Matthew Howells yn cael y cyfle i ddangos Rwpera Ceffri. Yr ebolau staff i'r brig, llon gyferched y mawr iawn, ac yn mynd â Pencampwriaeth yr adran A. Next is the female championship, and then following the female championship will be the young stallions of 4 to 7-year-olds. 4 to 8-year-olds, rather. Yes, do show your appreciation. Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, Matthew ac I Barbara. Champion foal in the Section A's. How are you feeling? A bit overwhelmed really at the moment. I lost my dad back in August last year, and this is the first show without him, so this means way more than I ever thought it would. So I would imagine he's looking down on you today, very proud, Barbara. A Matthew, siwr ti'n teimlo'n arwen yr un bach fan hyn ar rhedeg, mae'n siwr fod yn teimlo lot ymhellach. Chuffed a bit, fi'n mynd ar rhedeg cob, so o'n bach mwy sport gyda hwnna, ddi fe bryd, so... really chuffed. Brilliant. Well, fe allai weld bod chi'n emotional iawn. I can see you're very emotional. It means so much to you, not just because it's the Royal Welsh, but in Dad's memory as well. So llongyfarchiadau mawr I chi, a pob lwc am weddill y sioe. Good, go.